Қоймасам балам, үлкен жігіт болып отырсам ба? Шүкір, шүкір, қалай үлкен апай болып отырсам ба? Ойнап айтып, жаңа не қол? Не? Ала айтады, сілерін жаңа конкурс ба, одан алматы деген ол. Оған қосылсын, дегенде бір қадай өзіне деп айтты. Не дейді? Ойғу түсінмейді, айтып отырмын, сілерін жаңа конкурс болса деген ол. Оған қадай өзіне деп, дегенде өзіне айтты, мама айтып отырды. Не дейдің, дұрыс арайшы қалам? Ай, тоңдамай кет. Үрең, пайп кеттерімен.